Ata begoù lipous, hiziv em eus digaset pesk muiañ-karet tud an Oriant da Dangi ha n'eo ket souezh kavet 'vez stank er Meurvor Atlantel an hanternoz, ar morloan pe ar merluz. Ata chef, penaos e tro ar bed? Salut Lionel, mont a ra ganez? Matre, gwelet 'peus digaset 'm eus dit ur pesk marc'h-mat. Kustum out da labourat ar pesked? Nemet pa vezan war bord ar mor, pa eo fresk ar pesk. Hennezh zo fresk, me dit. Dispar. Peseurt rekipe a ginnigit deomp? N'eo ket ar rekipe un eñvorenn kentoc'h. Ur veaj 'm eus graet er Maroc un nebeud bloavezhioù zo. On o klask war-lerc'h traoñienn ar baradoz. En em gavet on gant tud yaouank, kavet an draoñienn ha desket o deus din ober an tajin. Tajin merluz dreist. Petra zo 'barzh? Merluz evel-just, olivez glas, Karotez, sitroñs koñfitet, korian, tomatez peliet, ognon kignen, alamandez, rejin, kumin ha golen ha pebr evel-just. Evel-just. Gant petra vo kroget? Fardañ an tajin. Fardomp an tajin neuze. Setu da gentañ penn e vin o troc'hañ an ognon munut 'pad ma vi o flastrañ ar c'hignon e-barzh ar pilon. Matre. Let's go! Lakez ket an tan unan? Non, lakaet 'voe ar fin dre ma'z eo ret ober ur mene bihan gant an ognon 'barzh an tajin gant an daouarn. Ok. Prest eo ar c'hignon, petra 'ran-me? Lakaat a ri ar c'humin hag an eoul e-barzh ha flastrañ un tamm en-dro. Dek 15 centilitres vo mat. Un hanter-werennad quoi. Ah bah voilà. Allez, da soñj eo mat, giz-se. Ha treiñ. Ha bremañ 'mout vont da didroañ ar c'harotez a dommoù hir ha fin mar plij. Hir ha fin. Me gav din on gouest d'ober an dra. Gant soñj, ya. Ha me mont vont da lakaat an tomatez 'barzh ar plad. Mat eo. Ha kroget 'vo da staliañ ar c'harotez. An olivez glas war ar c'hoste, mod-se. Brav a-walc'h. Renket mat. Hag ar sitroñs koñfitet, un, daou, tri, pevar war ar c'hostez. Hag pevar e-kreiz deus an tu gin. Ah. Ya. Dispar. Lak un tamm chug e pep lec'h. C'est Ya. E pep lec'h. E pep lec'h. Oh là là. C'hwezh vat a zo amañ dija. Mais lakaat a rin an holen. Ha bremañ 'vo lakaet an tok. Hag e vo lakaet ar pladad war an tan. War an tan. 30 munutenn. Matre. Setu prest al legumaj. Bremañ 'vo lakaet ar pesk, an alamandez hag ar rejin. Matre. Ah, lavar din ar mez zo techet da lakaat. Mat eo. Ha bremañ, pad 15 munutenn c'hoazh ha war-lerc'h. E vo prest. E vo tu debriñ. Oh Pebezh c'hwezh. Korian. Un tammig bihan. Un tammig bihan, pas re. Setu. Ha gant petra e vo debret an re? Semoulenn couscous pe neuze farz du. Ah ya, farz du, vel Ya. e-barzh ar rik-a-farz. Ar pezh a Setu. zo matre gant ar merluz. Ma, tudoù, bremañ e ouiit penaos ober ar merluz en ur mod all. Neuze, bah, plijadur deoc'h.